Tus no yog lwm tus nyuj 40 lab nyob lub zos Nab Thiam na tus no. Kuj yog ib tug nyuj txawj kub kawg kiag thiab na. Muab coj los nrau nrog Thaj Maum Neeb Vaj tus na. Thaj Maum Neeb tus nyob rau sab tim no na. Nres rau pob sab tim ntug tshav tim no. Cov no yog cov nyuj txawj kub na. Nrau xwb xwb no tus no na. Cab kiag pais li no lawm. Saib seb yuav rau cas na. Txog sij hawm tau sai sai. Cab kiag pais li no lawm, kub no kuj tso me ntsis nqi zaub na. Kuj yog tub thawj tus dub tom no lub tshav na. Tus dub no yog kauv nplas na. Tus liab sab tom no yog phauj Laus Kev Tshooj na. Lub npe hu li ntawd na, saib seb puas yuav nrau cas na. Kub no ces nrau xwb xwb li na, yog nrau lawm zoo saib na, yuav muaj qhov nqa na. Cov neeg ces coob kawg kiag na. Lawv tso me ntsis nqi zaub ces cov kas mab kas lawv hais tsis tau ces yuav nkag coob heev na. Nrau kiag li no ntag. Siv zog tiag tiag ib teg nplaim plaws na. Kab Laus Kev Tshooj nrau ib teg siv zog kawg kiag nplaim plaws lawm. Siv zog tiag tiag li, nrug tsis tau na, Kab Laus Kev Tshooj no. Siv zog kawg kiag li na. Ob teg nplaim plaws lawm kuj tsis raug thiab. Tuav txho los kuj ib nyuag luv zog lawm, tiam sis tuav zoo kawg kiag li. Txhob cuab cuab lawm me tub. Cuab ntau tsis tau na, tus Kab Laus Kev Tshooj no nkauj heev kawg kiag li. Cov neeg nti coob dhau na. Siv zog tiag tiag li. Ua rau tus txho kuj tsis paub nrau tas li thiab na. Tiam sis yog nrau tsis raug ces tawm nyuj na tus txho no na. Yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg kiag thiab thev kawg kiag nyob rau sij hawm tam sim no na. Kab Laus Kev Tshooj no nws ua kub heev dhau lawm ua rau tus txho no nws kuj tsis paub nrau li thiab. Thob kiag ib teg li no lawm. Tej zaum yuav tsis tau na tus tod na, tus Kab Laus Kev Tshooj no nws yuav sawv tsis tau lawm na, raug xwb qwb lawm. Siv zog tiag tiag, tus Kab Laus Kev Tshooj no yuav sawv tsis tau na. Raug xwb qwb lawm, raug xwb qwb lawm. Ib teg mus kuj ua rau tus tom no cuab raug ncaj dhau na. Tus tod ces yuav tsis tau li na tus tod na. Tus no yog tus Yeej na. Raug ncaj dhau na. Siab kawg.